Assalamualaikum, selamat pagi. Hari ini kita mau kongsikan Toyota Avanza. Engine ada bunyi. Oke. Biasanya Avanza ini dia ada isu bunyi pada timing chain. Macam mana bunyinya? Tapi case kali ini saya mau kongsikan connecting root bearing bunyi. Puncanya kemungkinan besar daripada oil sump ataupun oil pump. Oke. Ini saya mau kongsikan kan macam mana bunyi engine yang terpaksa buat general overhaul. Oke, saya start. Itu dia punya bunyi. Jadi bunyi begini, jalan penyelesaiannya terpaksa buat general overhaul. Kasih keluar tuh engine, tengok dia punya crankshaft, hantar mesin shop. Oke, project general overhaul Toyota Avanza. Oke, sekarang proses mengeluarkan engine dari dalam badan kereta lah. Oke. Untuk engine Avanza nih, kalau mau senang keluar, intake manifold tuh mesti mau buka. Lepas tuh starter mau buka, sebab ball nut dari flywheel ke torque converter tuh tempat bukanya, ruang yang selesa untuk buka di lubang starter siap itu. Jadi kena buka. Exhaust pun kena buka. Sudah keluar separuh begini, baru saya lepaskan tuh wire di belakang tuh untuk thermostat sensor tuh. Sebab kalau dia masih di bawah kan sempit, takut pecah. Kereta lama begini biasanya dia punya soket tuh banyak reput, jadi mau hati-hati lah. Ini kerja sendiri bos, ada payah sikit. Sendiri yang adjust, sendiri kasih center, sendiri jack, sendiri mau tengok lagi di mana ada sangkut. Maksudnya sendiri mau ingat lah. Bonnet saya tidak buka habis, saya kasih longgar set tu dia punya nut supaya dia boleh terbuka luas lah. Oke, engine sudah keluar. Oke, engine sudah keluar. Sekarang proses membongkar engine lah. Oke, kalau nampak kan engine ini masih bersih, mengkilat bersih. Sebab engine ini baru buat general overhaul. Oke, dia buat general overhaul nih case yang sama lah, engine berbunyi. Oke, owner nih cakap sebelum dia buat general overhaul, dia jumpa satu mekanik nih, dia tanyakan apa yang bunyi sebab bunyi waktu pagi kan. Oke, mekanik tuh cakap timing chain. Jadi owner nih beli timing chain, dia pasang, lepas tu masih lagi ada bunyi. Oke, masih ada bunyi, dia bawa jumpa tuh mekanik. Mekanik tuh cakap bunyi itu dalam engine lah sudah pula. Gitu, sebab timing chain sudah baru kan, bunyi itu dalam engine lagi. Oke, jadi owner nih ikutlah mekanik kan, dia ikutlah. Oke, buat general overhaul.
Lepas tu dia buat general overhaul seminggu. Selepas general overhaul tu, engine tu ada kurang lah sikit dia punya bunyi, kurang sikit. Jadi seminggu dia pakai, masalah pertama yang timbul selepas general overhaul tu, lampu mobil tu yang lampu lambang ceret tu kan, warna merah tu pandai menyala kalau dia start waktu pagi. Kalau nampak tu kan roller timing chain tu masih baru, timing chain baru. Masalahnya tadi tu, bila dia start pagi, lampu mobil tu lambat dia mati, dalam 5 saat begitu baru dia mati lampu mobil tu. Lepas tu kadang-kadang dia jalan lampu mobil tu pandai keluar, berkelip-kelip dia, pandai keluar. Jadi bawa lagi jumpa mekanik tu cek, dia bilang switch mobil rosak. Tukar lagi switch mobil baru, masih sama juga. Jadi mekanik tu cakap oil pump sudah haus, sudah makan. Jadi tukar lagi oil pump. Benda tu masih juga dia pandai menyala tu lampu mobil tu. Sampailah bunyi engine ni semakin kuat. Gitu. Itu yang terpaksa buat general overhaul lagi sekali nih. Itulah engine-nya nih bersih. Jadi kita buat pemeriksaan, bunyi itu memang dalam engine, bunyi connecting rod, bearing sudah makan. Itu yang dia boleh bunyi tuh. Dia beza bunyi timing chain sudah longgar nih kan, dengan bunyi connecting nih dia beza tuh. So bunyi connecting nih bila kita rest tinggi, bunyi itu akan keluar. Kalau idle dia RPM 1000 begitu ada hilang. Tapi bila kita rest lagi, di ujung rest tuh dia keluar bunyi itu. Itu bukan timing chain. Kalau timing chain bunyinya dia lembut sikit, halus kecil sikit. Lepas tu biasanya waktu pagi sejak lah dia keluar. Itu yang terpaksa owner ni keluar balik duit lah, sebab kerangsap ni mau antar engineering. Lepas tu kita mau tengok dia punya connecting rod, dia rosak ke tidak gitu. Kesian jugalah owner ni, tapi mau buat macam mana kan, daripada engine jam. Selesai proses pembongkaran. Saya belum bongkar habis nih engine. Saya mau tunjukkan apa puncanya conrod bearing tu boleh rosak. Macam mana mau tahu dia yang rosak? Sekarang ini saya mau tunjukkan dulu oil pan ataupun crankcase. Buka nih, kabel nih buka. Di dalam crankcase nih, ini bukan minyak. Ini tai besi. Ini bukan minyak ya, ini tai besi. Tai besi nih. Dari mana datangnya tai besi ini? Dari bearing yang rosak tuh. Dia ini belum teruk lagi. Dia punya kerosakan nih belum teruk, sebab pertama start dia bunyi. Kalau dia sudah dapat minyak, bunyi itu hilang. Tapi kalau dia rest tinggi lagi, bunyi itu datang balik. Ini dia. Kalau nampak nih, sekarang ini main bearing yang besar nih, main bearing. Ini connecting rod 1, nomor 4, nomor 3, nomor 2, nomor 1. Ini. Kenapa dia boleh menghasilkan bunyi ketika di start? Ketika di start benda ini berpusing.
Kalau nampak nih, ini normal. Dia tidak boleh naik turun, dia boleh lari kiri kanan begini, dan normal. Ini yang rusak nih. Ya, tuh. Itulah kalau yang pertama start tuh dia dapat minyak, penuh minyak di dalam, ada hilang lagi. Nih tiada bunyi. Tapi dia begini, dia normal. Ini pun dia masih normal, tapi dia boleh turun naik tuh. Oke, crankshaft bearing, connecting root bearing. Sorry, sekejap ya, saya buka. Kenapa dia boleh jadi begini? Kemungkinan besar masalah pada pertama, masalah di sini. Dalamnya ada o-ring. Kalau dia keras, dia tidak dapat minyak. Dia tarik minyak dari sini. Dia tidak boleh sedut minyak dari bawah sepenuhnya. Dia miss di sini. Tuh. Kedua, biasalah, mungkin lambat sebis. Ketiga, oil pump. Tuh. Ini yang rusak. Ini yang rusak nih. Nampak? Tuh, makan dia. Oke, sebenarnya engine nih, owner nih cakap engine nih baru habis buat general overhaul. Owner nih cakap. Jadi ini ada makan juga sedikit lah. Oke, yang pasti rusak bagian sini. Crankshaft nih sudah tidak bulat. Ini mau hantar mesin shop, potong dia. Tidak boleh pakai ini. Tidak boleh pakai standard bearing. Dia sudah rusak. Oke. Kenapa selepas buat general overhaul benda ini boleh rusak? Kenapa? Saya tunjukkan ya. Kita bukannya mau cari kesalahan orang lah, kan, sebab sama-sama aja manusia, tapi ini satu kesilapan lah. Asalnya nih oil pan Avanza nih, dan yang sama waktu dengannya, dia tiada gasket bagian sini, dia tiada gasket, dia tiada o-ring nih. Jadi orang yang sebelum ini dia tambah o-ring, dia pasang o-ring di sini. Jadi o-ring ini dia letak gam, gasket. Nampak tuh gam gasket. Tuh dia letak gam gasket. Lepas tu o-ring nih lari dari kedudukannya. Tengok nih, dia sudah biut. Jadi minyak tuh miss di sini. Jadi minyak tidak sepenuhnya naik ke atas. Lepas tu dia, kalau nampak nih, dia pasang gasket. Ini standardnya nih, asalnya nih dia tiada gasket nih. Dia gam saja. Dia mau nih sambungan pipe nih yang sedut nih minyak, dia mau rapat di sana. Kalau nampak nih. Oke, kalau nampak nih, yang ini nih, kedudukan lubang nih, dia jumpa di sini. Jadi sekarang dia gam, tapi gam itu tidak melekat sepenuhnya. Kalau nampak nih, di sini tiada bekas gam. Di sini satu gam. Nih. Itulah miss tekanan minyak di sini. Di sini miss tekanan minyak. Itu yang o-ring nih jadi begini, terlipat dia. Asalnya tiada o-ring, tiada gasket. Jadi maksudnya ini niatnya bagus, tapi
niat tidak menghalalkan cara kan, sebab salah. Gitu, niatnya bagus tapi salah. Dia letak o-ring di sini, dia letak o-ring. Jadi kalau nampak nih kan tuh, di sini si o-ring tuh melekat, di sini tidak, jadi miss lah minyak di sini kan. Jahanam lah engine. Owner nih baru buat general overhaul. Kalau nampak tuh masih bekas gam lagi. Oke. Semoga ilmunya bermanfaat. Jangan memandai-mandai tambah barang yang tidak sepatutnya lah. Niatnya ini bagus. Niatnya bagus, dia tidak mau ada kebocoran tapi salah. Jadi moral of the story, niat tidak menghalalkan cara. Oke. Sebab kos begini kan bukannya murah kan, baru buat general overhaul, dia pergi pasang gasket begini, pas tuh dia pasang o-ring di sini, minyak tidak naik. Jahanam lah engine. Oke, assalamualaikum.